orang batuk sembarangan di dekat Anda? Sebel, risih, ilfil, atau biasa saja? Dalam kehidupan sehari-hari, refleks batuk seringkali terjadi tanpa kita sadari. Hal tersebut sangatlah normal, tetapi efeknya menjadi tidak normal apabila kita tidak mengetahui atau menyadari akibat yang ditimbulkan dari batuk tersebut. Tahukah kamu pada saat batuk terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernafasan, baik melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Dari sisi kesehatan, batuk memiliki etiket tersendiri, tanpa memandang batuk tersebut berasal dari penyakit menular ataupun hanya refleks pertahanan tubuh dari benda asing atau iritan. Tapi, Anda dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk yang baik dan benar sebagai berikut. Yang pertama, tutup mulut dan hidung Anda pada saat batuk menggunakan lengan bagian dalam. Yang kedua, jika Anda memiliki tisu, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu. Yang ketiga, buang tisu bekas pakai pada tempat sampah. Yang keempat, jangan lupa untuk cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir, atau dapat menggunakan cairan berbasis alkohol. Yang kelima, gunakan masker saat Anda sedang batuk. Kenapa menggunakan masker sangat penting? Karena masker dapat menyaring debu dan masker merupakan alat penghalang sederhana yang dapat membantu mencegah percikan air liur atau droplets yang berisi virus masuk ke dalam tubuh orang lain saat kamu batuk ataupun sebaliknya. Oleh karena itu, mari kita menerapkan etika batuk yang baik dan benar dimanapun kita berada. Karena dengan menerapkan etika batuk yang baik dan benar, berarti Anda sudah ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Sekian informasi mengenai etika batuk yang baik dan benar. Salam sehat untuk kita semua.